Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natubu ilayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa zid wa an'im ala nabiyyina wa rasulina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Qala Allah azza wa jalla fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت واتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق الحسن. Ikhwati fillah, azzani Allah wa iyyakum. Kita sebentar lagi akan meninggalkan bulan suci Ramadan. Maka apa saja amalan yang mesti kita lakukan? Ada 3 amalan yang bisa kita lakukan sebelum kita meninggalkan bulan suci Ramadan. Ikhwati fillah, azzani Allah wa iyyakum. Amalan yang pertama yang bisa kita lakukan adalah menambah keseriusan dan kesungguhan dalam melakukan amalan ibadah di akhir bulan suci Ramadan. Lihatlah bagaimana keseriusan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yajtahidu fil ashril awakhir ma la yajtahidu fi ghairihi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat bersungguh-sungguh pada 10 terakhir bulan Ramadan, melebihi kesungguhan beliau di waktu lainnya. Hadis riwayat Muslim. Dikatakan juga oleh istri beliau tercinta Aisyah radhiyallahu anha, kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-ashru shadda min zarahu wa ahya lailahu wa ayqadha ahlahu. Apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam memasuki 10 terakhir di bulan Ramadan, beliau mengencangkan sarungnya. Beliau menghidupkan malam-malamnya dan beliau membangunkan keluarganya. Muttafaqun alaih. Ikhwati fillah, azzani Allah wa iyyakum. Amalan kedua yang bisa kita lakukan adalah melaksanakan i'tikaf. I'tikaf maksudnya adalah berdiam diri di dalam masjid beberapa waktu untuk lebih memfokuskan diri kita ketika melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Lihatlah contoh dari Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis, an Aisyah radhiyallahu anha qalat anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana ya'takifu al-ashra al-awakhir min Ramadan hatta tawaffahu Allah thumma i'takafa azwajuhu min ba'dihi. Muttafaqun alaih. Dari Aisyah radhiyallahu anha, ia berkata bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam terbiasa beriktikaf di 10 hari terakhir dari bulan Ramadan hingga beliau diwafatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian istri-istri beliau beriktikaf setelah beliau wafat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga melakukan iktikaf selama 10 hari dengan tujuan agar lebih mudah dalam meraih malam Lailatul Qadar dan keutamaan-keutamaannya.
yang pahalanya lebih baik dari 1000 bulan. Ikhwati fillah, azzani Allah wa iyyakum. Amalan yang ketiga yang bisa dilakukan adalah berusaha dengan maksimal untuk meraih malam Lailatul Qadar. Allah Subhanahu wa taala menyebut keutamaan malam Lailatul Qadar dalam Al-Qur'an surat Al-Qadar ayat 3 sampai 5. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Lailatul Qadar itu lebih baik dari 1000 bulan. Pada malam itu turun malaikat-malaikat dan malaikat Jibril dengan izin Rabb-nya untuk mengatur segala urusan. Malam itu penuh dengan kesejahteraan sampai terbit fajar. Menghidupkan malam Lailatul Qadar bukan hanya dengan sholat, namun bisa dengan berzikir kepada Allah dan juga melakukan tilawah Al-Quran. Namun, amalan sholat lebih utama dari amalan lainnya di malam Lailatul Qadar. Sebagaimana sabda Nabi SAW dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dari Nabi SAW, beliau bersabda, "Man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Barang siapa melaksanakan salat pada malam Lailatul Qadar karena iman dan mengharap pahala dari Allah, maka dosa-dosanya yang telah lalu akan diampuni. Hadis riwayat Bukhari. Kita juga bisa mengamalkan doa yang pernah diajarkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam jika kita bertemu dengan malam Lailatul Qadar. Doanya berbunyi, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah, Engkau maha memberikan maaf dan Engkau suka memberikan maaf, maka maafkanlah aku. Demikian khutbah yang bisa saya sampaikan. Semoga selama 10 hari terakhir di bulan Ramadan ini kita bisa memaksimalkan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala dan semoga kita dapat meraih malam Lailatul Qadar. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadza wastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim.